Hai guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi maaf banget, memorinya gelap karena aku di kamar. So di video kali ini aku bakalan buat video mini squishy collection. So kalau mau tahu videonya kayak gimana, just keep on watching. So yang pertama yaitu ini. Es krim ini mini ya, karena sejari aku doang gitu. Dan dia menurut aku terfavorit walaupun dia nggak slow. Yang selanjutnya ini replika mini iBloom. Ini bukan iBloom, Kamen. Yang selanjutnya yaitu ini Love Hearts Fluorescing Squishes. Ini ada homemade textnya. Ini ada squishy-nya super strong. Next yang ini ini heart. Walaupun ini dia heart banget. Selanjutnya ini kayak dog gitu, pom-pom dog, gak tau sih, yang penting dia anjing gitu. Maaf ya, itu suara HP aku. Next yaitu ini jelly gitu. Ini kalau dibuka kayak jelly gitu. Next itu ini brats. Ini bijinya ada warna hitam sama putih. Maaf di sini kayak agak sepi gitu. Next ini menurutku mini karena dia hanya setelapak tangan aku. So yeah. Thanks for watching. Jangan lupa klik like video ini dan jangan lupa untuk subscribe. Dan bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.